Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Ntawm no yog kuv cov tshuaj tsau qhiav ua ntej mas coj mus cog los yog tias tsau txhua yam noob qoob ua ntej mas coj mus tseb mas coj mus cog, kom nws tiv tau cov kab txov cov qoob los yog tias cov qhiav li no kom qhiav txhob tuag txhob daj txhob lwj qhiav li no na. Ces kuv muaj lawm na yom, kuv muaj muag lawm, kuv nrhiav tau cov no lawm, leej twg xav tau los txhob ua siab deb hais tuaj rau kuv, kuv muaj xa rau nej na. Cov ntawm no yog ib co tshuaj hmoov coj los tov dej tsau li 30 nas this tag los yog tias 30 fuv tag mas muab npo mas coj mus cog los yog coj mus tseb na. Ces leej twg xav tau hais tuaj rau kuv os, cov no siv tau zoo tshaj plaws li na. Thiab kuv nyob rau thị trấn Điện Biên Đông xwb na, nyob rau thị trấn Điện Biên Đông xwb. Nej leej twg xav tau no los hais tuaj rau kuv, kuv xa tau mus thoob teb chaws Nyab Laj no na. Cov ntawm no yog ib co uas nws zoo zoo kawg nkaus li, siv tau pab zoo zoo kawg nkaus na yom. Ces kuv muaj muag nyob hauv tsev thiab kuv muaj muag rau saum online no, kuv muag nyob rau ntawm kuv tus Facebook ntawm no na yom. Nej cov xav tau kết bạn Facebook kuv xa rau nej na.